Riendekithia ria seneta wa Meru Kathuri Murungi akiuria murugamiriri wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakango kurugamia gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuruta mbeca cia mahuthiro ma uthii wa nambere kuma kigina-ini gia kaunti ya Meru niririgite ihiga thutha wa Nyakango kuregana nario. Kurumirira ndumiriri iria irekereirio ni Nyakango kuri nyumba cia mohoro, Nyakango ni ugite igoti nene ni riarutire watho wa kurugamia kwa ihinda kuhagurwo gwake nginyanagia cira ria Kawira handite igoti-ini kuregana na itua ria kuhagurwo gwake utuithanio. Kwanirira giturwa kia gavana wa kaunti ya Meru gukorwo kiri utheri ngatheti-ini ya thirikari nginyanagia riria igoti rigatuithania cira uyu. Maya mokite riri mirurungano kaunti-ini ya Meru igirite thiko ya keri kuria muingi hamwe na gikundi kia MCAs aria manyitaga mbaru gavana Kawira mokireire seneta Murungi makiuga ni aracokia kaunti ino na thutha kurumirira itua riake kuri murugamiriri wa bajeti ya thirikari makiuga kuringana na watho gavana Kawira afatie gukorwo ari wabici-ini. Oho ni mokireire mirurungano iria ratafanio ni gikundi kia muingi kuma kaunti-ini ino ya kwendekithia Kawira ehere wabici-ini makiuga no nginyanagia meterere igoti tuithanie kana nie guthie na mbere na gutungata ta gavana wa Meru kana SHA. Ihinda-ini riu gikundi kia muingi kuma kaunti-ini ya Meru kiria kinyitaga mbaru seneta Murungi ni giukireire itua ria Nyakango ria kuregana na riendekithia ria seneta wao. Riria seneta Kathuri Murungi andikaira Office of the Control of Budget baruga kamenyaga ja Meru nwe wije kiratu kiinyite a Meru bung'ana kiratu ki auditing bwangugi bwa Kawira Mwangaza igituinyite mono na woni nkurigara mono just the other day turona report ya Control of Budget the same person ikiugo ria mbeca cia Meru citumiritwo bui kire kuria mbeca na iratugwita manyo pero makosa sana that the Control of Budgets, one of his roles being controlling on how the budget is used. Without the Control of Budget ateo control that mbeca cia Meru itumba gwitwa, having the fact that Governor Ratu na is an imposter. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.